Une fois j'ai cru que je me mariais, par un matin d'amour et de mai. Il était minuit quand je rêvais ça. Il était minuit et je pionçais debout, pour me gourer de la lance et de la boue dans l'encoignure d'une porte cochère. Ah, quelle santé! Oui, je me mariais par un matin d'amour et de mai, avec une jeunesse qui m'aimait, qui était pour moi tout seul, ma chère. Et ça se brassait à la campagne, loin des fortifs et loin d'ici, dans la salade et dans le persil, chez un bistrot qui faisait ses magnes. Il y avait une tablée qui était grande et sur la nappe endamassée, du pain, du vin, des fleurs, de la viande, bref, un gueuleton à tout casser. Et autour, des parents, de la sauce, des groins de mufs ou de bons copains, baba de me voir tourner rupin, content tout de même d'être à ma noce. Ma colombe, selon l'usage, se les roulait dans la blancheur, et ses 15 berges et sa fraîcheur faisaient richement bien dans le paysage. Je revois ses airs de tourterelle, ses joues plus belles que de la Montreuil, et ses manières de me faire de l'œil comme une personne naturelle, ses mirettes bleues comme un beau jour, sa petite gueule en cœur framboisé, et ses nichons gonflés d'amour qui étaient pas près d'être épuisés. Et moi que j'ai l'air d'un vieux corbeau, v'là que j'étais comme un de la noblesse, fringué à neuf, pétant de jeunesse, ça peut pas se dire comme j'étais beau. Je revois le décor, la table servie, ma femme, la verdure et le ciel bleu. Un rêve comme ça, vrai nom de Dieu, ça devrait bien durer toute la vie. Car j'étais tellement convaincu que ce que je raconte était vécu, que je me rappelais plus, le diable m'emporte, que je le vivais sous une grande porte. Et je me rappelais pas davantage, au cours de cette fête azurée, d'avoir avant mon mariage toujours moisi dans la purée. Les vieux carcans qui jamais se plaint doivent comme ça n'avoir des rêveries, ou ce qui cavalent dans des prairies comme autant qu'ils étaient poulains. Venait le soir, lampion, festin nouveau, puis saoulés d'un bonheur immense, chacun y allait de sa romance, on gueulait comme des petits oiseaux. Enfin s'amenait l'heure la plus tendre. Après l'enlèvement aux carrioles, la minute où ce que le pumariole doit pas toujours savoir s'y prendre, dans une carrée sourde et fleurie, dans le silence et la tapisserie, près d'un beau plumard à dentelle, engageant à la bagatelle, je prenais ma femme et je la serrais pour l'enfin seul, obligatoire, comme dans le chromo excitatoire où de Poirot se guigne de près. Près. Si près de ma petite bourgeoise que je crois que je flaire encore l'odeur de giroflée ou de framboise qu'étaient les bouffées de sa pudeur. J'y jasais, bonsoir ma pensée, mon lilas tremblant, mon lilas, ma petite Momo rosée, te voilà, enfin te voilà. Comme je vais t'aimer tous les jours, t'es fraîche, t'es mignonne, t'es jolie, t'as des joues comme des pommes d'api et des tétons en pommes d'amour. Quand j'étais seul, quand j'étais nu, crevant, crevé, sans feu ni lieu, loufoque, à cran, taffeur, pouilleux, où étais-tu? Que faisais-tu? Ah, que de chagrin, que de jours mauvais, sans Karl, sans Béco, sans asile, que de goujats cruels, d'imbéciles. Si tu savais, si tu savais. Mais à présent tout ça est loin. Voici mon cœur qui chante et pleure. Viens-t'en vite au dodo, ma fleur. Vrai, c'est pas trop tôt que j'aille à un coin. Où est le poivreau, là? Le sang probloque. Vous feriez pas mieux de travailler, au lieu d'être là à roupiller? Foutez-moi le camp ou gare le bloc. Non, toute ma vie, je me rappellerai la gueule de cochon malhonnête qui se permettait de m'interpeller parce que j'y bouchais sa sonnette. Alors comme je le reluquais de travers, il a sorti 3 revolvers, 2 canifs et son trousseau de clés. Et il s'est foutu à gueuler. Au secours! À moi! À l'aide! Maman! On bratiboise, on me saigne, on me viole! Il n'y a pas de paix qui viennent les agents, plus souvent qu'on verrait leur fiole. Et moi que j'allais peut-être à ressauter et créer un beau fait d'hiver, mal réveillé de mon songe d'été, je me suis ensauvé dans l'hiver.